Awang Bharatda leiba khungang amada lalonba nupa amakak leirami. Lalonba nupa asigi dukan amasu lei. Mahaki dukan asida khunsigii miyamgi nongmagi darkar oiba polam cheram khudingmak loinamak phangi. Nongmadi lalonba nupa asi thangnaba khul amada pot khara leiba chatlammi. Asum lakpa matamda lambida mahakna lairaba nupa amakak thengnarami. Lairaba nupa asi sendoi chaba ina khunba nupa amadagi sel purubagi singba chatpani. Tasengna pururiba sel asidi lairaba nupa asigi madhauna purambani. Matamduda pokhiba sel si lupa yankhai khakni. Adubu madhauna singba ngamkhidabadagi mathang mathoi hulaga lakhibani. Lairaba imunga oirubana singba adum ngamkhidabani. Haujikti mathoi karaklaga lupa chamnga sukre. Lairaba nupadu sendoi chaba mahajun adugi sendu karamna singani asi khallaga manglaga asum chatlinge matamdani lalonba nupa asiga thengnakibasi. Lalonba nupa adu sel paiba mi oirabasu thogalon khangba mini. Aduna lairaba nupa lawmidu uba matamda mahakna kauraga asumna hairammi. O Chaudhuri, mahajun gida sel thinba chatliro. Nattene nangbu nangi laudu thadoklani haigum tawi. Laudu thadokpa nattaba upay amata leitrabaro. Lairaba lawmi Chaudhuri na khummi. Upay leite tawrise. Chaudhuri lawmi oirabasu wang chawi masama uphai. Aduga hek ingbadasu ingtapa mi male. Aduna lalonba nupa aduna ichamchamna khalammi. Lalonba nupa aduna amu haire. Farese, awaba warisi toklasi. Wari dum linaraga chatsi. Chaudhuri na khummi. Phaine lambi chatpasu wadanaba. Ado wafam amadi yanakisi. Linagadawriba warisi awoibu oigera oiroira sumgera laangera summi haidana adum hainaba. Karigumba lali natti hekta hairabadi hairiba miduna lupa chawnga pinaba yarabra. Lalonba aduna noklaga khummi. Yaine adudi ai hana hekta horage. Asumna lalonba aduna chatna wari liba horai. Aigi dhausi apauba karbar walani. Selsu aduki matik pairami. Chaudhuri na khummi. Chumi. Wari makha amuk tarai. Aikhoigi idhaugi yaw nifu khak leirami. Yaw singdu mana China lebakta puraga yole. Aduga halakpa matamda atangba mani nung aduga China gi atangba mugalangsu leiraga purakhi. Chaudhuri na marak thatna amuk khummi. Chumi. Lalonba na amuk wari makha tarai. Aduga China dagi halakpa matamda leirakpa mamal yamba pochai mayamdugi marakta migi murti amakhak yaurki. Adusu sanana saba. Murti si kamdaugebu kanagumba amana murti sida hangningba wahang hangba matamda pakhom adum piba. Adudagidi aikhoigi idhausi yumda halakpa matamda murti dugi maramda miyamna tabadagi mi kayani idhaugi manakta laklibase. Nongmadi noigi nathaudo aikhoigi idhaugi manakta lai. Aduga murti duda wahang hangi. Miyoiba maraktagi khwaidagi asingbasi kanano haina hangi. Maduda murti duna paukhumdu karbarwalani haina khumaki. Adudagi amuk mana taibung pansida khwaidagi apangbasi kanano haina hangi. Maduda murti duna lawmin haina khumaki. Noina dhauna amuk lawmi singi marakta khwaidagi pangbasi kanano haina hangi. Maduda murti duna paukhum oina nangni haina khumaki. Matamduda Chaudhuri su hoi chumi haina adumak tari. Adubu mathamoidadi lalonba asibu karamna kari wari liraga maithiba pisigi haina khalammi. Lalonbadu wari makha taraklammi. Aigi ipasi aphawba lamkoiba amani. Mahakna prithibisi asum koirakpa matamda kang amakhakna paitharaklaga sikkadabagi tawrakhi. Adubu ipana kangdu haningkhide. Maram aduna kangduda chatkhro haina haijarami. Maduda kang aduna aigi ipagi mataududa angakpa poklammi. Aduna kangduna ipabu khwaidagi pukchel chawba mini haina hairami. Aduga thabak amakhak tawbiyo hairaga kangdu maya launa kathorakhi. Kangdugi maya manungda ipana achauba konung amakhak urami. Konungdugi thongnaudu sana ngaktana sai. Thongnau amada masak matau ningthijarabi ningthau machanupi maja ibima ama phamlammi. Aduga thong adudana lawmi amana maja ibima aduda khut thagadobagi matagum leiribado ipana urure. Aduna thauna pharaba aigi ipana
ꯀꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯅꯨꯡꯗ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨ ꯏꯃꯝ ꯃꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯧꯙꯨꯔꯤꯁꯨ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯤꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯂꯧꯃꯤꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯂꯧꯃꯤꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯕꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯆꯨꯞꯅ ꯐꯨꯅꯈꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯉꯝꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯕꯥꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯒ ꯂꯧꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯄꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯍꯤ 15 ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯑꯁꯧꯕ ꯑꯁꯥꯕ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯏꯔꯣꯏꯔꯒ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯃꯄꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯅꯤꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯧꯙꯨꯔꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯂꯂꯣꯟꯕꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯁꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯣꯡꯂꯝꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕ ꯃꯍꯤꯗꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕ ꯄꯥꯇ꯭ꯔꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯤꯍꯜꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯀꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯆꯍꯤ 15 ꯂꯩꯔꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯑꯣ, ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯤꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯆꯤꯛꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯀꯥꯡꯒꯤ ꯃꯍꯨꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯪꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡꯉꯤꯕꯁꯤꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ." ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯆꯧꯙꯨꯔꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ." ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯃ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯏꯃꯥꯗꯨ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯅꯤ ꯆꯧꯙꯨꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯝꯃꯗꯤ ꯑꯃ ꯂꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯆꯧꯙꯨꯔꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯖꯕ ꯐꯖꯗꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯙꯧꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯂꯧꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯗꯨꯗ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯕꯤꯆꯥꯔ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯏ꯫ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯧꯙꯨꯔꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯀꯪ ꯊꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯁꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯆꯤꯡ ꯄꯥꯠꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎ ꯋꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯈꯨꯏꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯤꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯀꯩꯗꯨ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯜꯂꯦ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯙꯧꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, 'ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯅꯣꯡꯁꯤ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯇꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝꯗꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯣ." ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝꯗꯨ ꯏꯙꯧꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯙꯧꯅ ꯂꯧꯌꯥꯝꯗꯨ ꯐꯤ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯣꯛꯊꯣꯡ ꯁꯥꯔꯒ ꯊꯣꯡꯒꯠꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯧꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯣꯛꯇ ꯊꯣꯡꯒꯠꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯗꯤ ꯂꯧꯌꯥꯝꯗꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯣꯡꯗꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯥꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗ ꯂꯧꯗꯨ ꯈꯣꯏꯌꯨ, ꯐꯧ ꯃꯔꯨ ꯃꯔꯥꯡꯅꯆꯤꯡꯕ ꯍꯨꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄ ꯆꯍꯤꯗꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯣꯛꯄ ꯃꯍꯩ ꯃꯔꯣꯡꯁꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯛꯅ ꯋꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯂꯣꯟꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯆꯧꯙꯨꯔꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯂꯣꯛꯂꯤꯕ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯃꯔꯨꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯀꯣꯛꯇꯨꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯏ, ꯅꯆꯤꯟꯊꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ." ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯀ ꯄꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯧꯙꯨꯔꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ "ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯙꯧꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯙꯧꯅ
mahaki lokhiba mahi marong mayamdu pananaba thabak piramme. Lalonbaduna chumi chumi asi hairaga Chaudhurida paina yengi. Chaudhurina amuk hairae adubu apangma mi oibana nakhoigi nathududi thabakto yamna soiba yawramme. Adubu aigi ithongna saubadagi phubasu kongaini. Makhoi ani asum wari sanaraga lakpana Chaudhurina luchinglaga mahazondugi manakta sangsilaklammi. Mahazondu uba matamda Chaudhurina haifet kauraga makhoi animak leimaida phamtharae. Chaudhurina sendoi chaba mahazonda wa karimata haidana lalonba aduda wari makha adumak lirae. Adudagidi aigi ithongna lokpa mahi marong mayamsi loinamak yonthokpa loikre. Aduna nangi nathausu hankro haina hairame. Adubu nangi nathongna halamdaida lupa yankai khakta pujakhigi hairame. Madu ithongna pibikhi. Lalonbaduna khume chumi chumi. Chaudhurina aduni asi hairaga mahazon tananaba khara kalapna hairaklammi. Nangi nathongna seldu singkhide napuna su singkhide aduga nangi babana su singkhide aduga madu nangna su singkhidri. Lalonbaduna khumi chumi chumi. Chaudhurina haujikti lupa yankhaidu mathoyo kariyo punna lupa chamnga chapchana tare. Lalonbadu karisu khantharuba tawdana khumi chumi chumi. Chaudhurina hairae phare nahak nasanasu mahazongi mamangda nasana chumi hairabanina lupa chamnga du mahazon da pibiro. Matamduda lalonba nupadu ngaihak wa ngangda chap yunglaga lei. Kanagumba mioi amagi mamangda machinna thokna chumi hainasu haiduklure. Karigumba madu chumna wari amani achumba natte hairurabasu hainakhibagi matung inna lupa chamngadi piba adumak tare. Kale phu kandri phu haibagi maongni. Upai leitraba lalonbadu lupa chamngadu pithoklamle. Aduga matungdagidi lalonba nupadu amuk hanna kanamataga lausing changdamnabagi thabaksi tawkhidre. Hauzik amuk tabinarasi Phungga Wari Ningthaugi Awaba. Mamangaida lebak amakhak lerami. Hairiba lebaksi picturabasu wata padaba nungayaifaba ningthau panba lebak amakhak oirammi. Lebaksida achumba chatpa ningthau amana lebak ngaklammi. Mafam asida leiriba misingsi awa ana amata yauda aki akhak leitana yamna nungayaifana lerammi. Leibaksigi ningthausi yumthangnabagi ningthausingna aduki matik kalaklammi. Maramaduna makhoina marakta landaraklammi. Adubu makhoina karisu tawba ngamlamde. Ningthau asigi lenghak sasanda karisu akaiba leramde. Ningthau amasung miyamsi yamna ingna chikna lerammi. Adumnadi oiraga ningthaugi mafamda awaba nungaitaba amakhakti adumak lerammi. Madudi atai karisu natte. Ningthausi nongmagi asum noikhalaklami. Mahaki phamung singasandu amuk nauna saba tarammi. Phamba tumba amata chalamde. Phamba phawbu ningthausi ningthina phamba ngamsilaktre. Sagol tonglaga chatpasu ngamsilaktre. Masimakna mahaki awaba haibadu adumak oire. Hidak langthak phana tawdunasu mahaki anoibadu hanthahanba ngamlamde. Upai leraktrabada ningthauna miyamda lauthuklammi. Madudi kanagumbana aibu yang kanghanba ngamlabadi yamlaba senpham pigani. Aduga ningthauna asimasu seksin wahai oina lauthuklammi. Madudi tasengna sel pambagi-damak tawsinnaba oirabadi angang olhangani. Ningthaugi seksin wahaiduna maram oiraga kanamatana ningthaubu yang kanghanaba thauna phana chongthorakpa ngamlamde. Adubu arapa khungangdagi yamna ahal oiraba yamna lairaba maiba amana ningthaugi maramda wari sanabadu tabadagi konungda laklammi. Maiba hanubaduna khalammi. Aisi sadadana sigadabagi sarukpudi ningthauna lauthokibadu oina hekta laibak changinglage. Asumna mamon noklaga hanubadu konungda laklammi. Aduga ningthauda hairami. Iningthaugi nungaitaba pawdu ayhak tajare. Ay amukta honajage. Adubu hidak langthak semnanaba lupa 50,000 tangdi hana pibiyu. Aduga hidak langthaktu siam saba matamda numit 15 mukti changani. Ningthauna wafamdu taba matamda aduki matik haraurammi. Aduga hidaktu khara thuna siamo haina hairammi. Masigi matungda maiba aduna
harauna nungaina sel singdu sizinaduna numit 15 du haukhirami. Sel singdu loina sizinakhraba matungda maibadu maithong maksillaga ningthogi manakta laklami. Aduga maibaduna khonjel niklaga kapsinnaraga hairaklammi. Iningthau ibungo leibaksibu kari tholagaba. Ningthongna hanglammi. Kari tawre nangna kapibadubu karigino. Maibaduna khummi. Aina hidak langthaksi ngarang siam saba loiraga thambani. Adubu asiba laigi ningthau jomna aigi mangda laklaga ningthongna hakpu numit 15 leiraga soiduna siragani hidakna mabu kanba ngamlo hairamme. Aduga asyam hidaktusu mainungda loinamak langsinki. Aduna iramda masida kari thokadage khalubada wakhal nungaijadribani. Asi hairamlaga maibadu chatkre. Ahaldugi awaba nungaitaba wafamdu taruraga ningthaudu hainingai leitana waramme. Mahaki kaada thunamak changkhirami. Masidagi mahak karigumba amatta ngangsakpa chaba thakpa tawkhidre. Mahak soidanamak siragani khaluba matamda ningthaudu nungaifam khanglamde. Aduga pausi taruba matamda miyamsu nungairamde. Asuna ningthau amasung miyam prajana wanaringe matam asida thanakiba numit 15 du surakladuna maiba hanuba adu achauba mingsel amakhak puraga konung tamna laklammi. Aduga ningthauga unarami. Matamduda maibaduna hairei. Iningthau mingsel asida sanamijeng amukta tabiyu. Ningthaudu mingsel aduda mahaki saktamdu uba matamda yamna ngaklammi. Mamit anidusu kutsik kutkre. Masadusu wachetki matawgum patrik pakre. Aduga litliba phiroldusu tagom lammi. Matamduda maibaduna hairaklammi. Iningthau ubiradana haujikti aina iningthaugi sana hakchangdu mayeng tahallabani. Ningthauna ngaihak ngakchanaraga leiringi matamaduda maibaduna amuk makha taraklammi. Iningthau haujikti sahi chama hena punsiragani. Aina iningthaubu hidak yaudana warina oina layengjabani. Aduga ningthaugi makhongda turaga maibaduna haijaraklammi. Iningthau zom ningthaudu aigi inakta laklamde. Aina aigi layeng pathapki saruk ama oina aina haijinkibani. Masigidamak aibu ngakpiyo iningthau. Ningthauna sauna lauraga hairaklammi. Kari nangi layeng asi mi khudimukta asumna tawbra. Aigi thamoibu wahallaga aibu nangna halamgadoredana. Maibadu makhutlonaраga bebharga loinana ningthauda haijaraklammi. Aduga amuk makha tarammi. Iningthau kanagumbana ningthina puk thana charaga phamlaga tumlaga nungaina potharaga leirabadi soidana noikhalakkani. Adubu chaba kaya phangjitaba awa anana thalaba midudi noiba ngamde. Ningthauna maibadugi wadu haujikti khangle. Maramaduna maibadubu mahakna thagatlammi. Aduga mana chauna piki. Matungda ningthauna maibadubu mahaki pautak pinanaba mi oina thamki. Mataw asumna chaningai phawba leitraba lairaba maibadu mabudi marosinggi matengna mamai thangda nungai yai fana leiki.